Zombie Apocalypse. Assalamualaikum saudara layangan, selamat sore. Hari ini kita mau tes perdana lur, layangan milik Casis. Untuk layangannya sendiri motifnya tobacco lur. Lembangnya ukuran berapa ya? 2 meter 90. Untuk lembangnya 290 lur. Ini sudah jadinya itu ya lur ya, 290 itu. Terus untuk pentangannya sendiri kurang lebih berapa ya? 4 meter 15. Untuk pentangannya 4 meter 15 dan menggunakan benang untuk penerbangannya lur. Ya dikajak. Ayo lur, ikuti sampai penerbangannya lur. Masih perdana ini lur. Persiapan lur penerbangannya lur. Di sini anginnya mulai badai lur. Iseng metek wafir lur. Kapan lur? Sukses. Jos darane lur. Aduh. Kok lemes lur? Lemes lur. Duh. Kok lemes ya Ram? Duh, kelemesan nih. Masa perdana tragedi iki? Gak lah ya. Gak lucu lur. Masa tragedi mana iki lur? Banteran ngisor iki yang ini. Payah iki tragedi iki. Kalah di jawa ke selak-selak. Beda tempat. Layangannya sudah mengudara lur, tapi kok kena angin banter kelemesan ini lur. Minta dijelaping paling ya. Ditambah lagi jelapingnya mungkin lebih kuat lur. Nah ini joki ini lur. Kalau mencurang dong joki ini lur. Ya apa iki Cak?
Kok anginnya banter, layangannya lemes. Apa kita ada? Gak lucu iki, Lek. Tragedi iki. Bimo urung ditakoni Bimo sing metek sapa jenenge iki? Mas Wafir lur sing metek lur. Piye wani unggahne? Mau dicoba ditinggikan lagi lur. Itu di atas juga sudah ada yang mengudara itu lur. Ada beberapa layangan lur. Aduh. Neklek lur. Aduh. Butuh ditambahi jelapeng lagi lur. Jelok di jelapeng positif iki wis. Karepe. Terpaksa harus diturunkan ini lur. Minta dijelaping ini, kalau dipaksakan pasti lembangnya patah lur. Itu juga ada yang baru mengudara lur. Motif bulanan juga lur. Aduh, lembangnya. Aduh. Oi. Ada. Ah, sip. Sankas. Tuh munggah maneh. Duh, kenapa itu lur? Apa kuwi? Nyantol lur. Aduh. Sedang. Duh.
Harus diturunkan secara paksa, Lur. Oh, enggak, Deng. Ayo, mau gawe angin, ayo. Sip. Aman. Harus diturunkan secara paksa, Lur. Minta dijelaping lagi.